Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan nat kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Mandi po dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At naman nga sa magbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito iti pagayam niyo ni Manong yon, Nemi Ruiz, kumablawag iti nembag nga bigat kada kayami nga sa kapada, nembag nga oras, nembag nga aldawyo. At pakishare yun iti programa ni Kabsat, share. Kaya nagtultuloy tayo pala kada ito nga kalawasan iti Mother's Day celebration. Kada iti amin nga Mother's Tintero nga Lobong, Happy Mother's Day! Di surat ganyan tayo ba sa padaanan nyo, ti pagkasalitaan ni Jalay. Ano pa naman pronunciation na niya? Jalay. J-E-L-A-I. Jalay. Iti Batak City, iti parang isurat ni El Amor Verdadero. Ngayon tayo pinauluan iti Asinno, Tipudno, nga ina. Iti kalman ket ti title na ket Daksak kadi nga ina. Ita nga rod, Asinno, Tipudno, nga ina. Nagudahin nga rod ti surat, ti pagkasalitaan ni Jalay iti Batak City, iti parang isurat ni El Amor Verdadero, tinapuluan iti Asinno, Tipudno, nga ina. Dear Manong Nemi, simarungkar ni Auntie Norma iti balaymi iti maysa nga aldaw Manong Nemi. Ni Auntie Norma ket kabsat ni Tatang. Ngagapgapo na iti Hong Kong. Ket kasta unay tiragsak mi alima nga kakabsat siyak ti buridek Manong. Lalaki ti inaunami ket upat kami nga babae. Wen, idi kaited ni Auntie dagiti sarabo mi. Siyempre, maragragsakan kami Tadaan timi, Manong Nemi, nga nagapo iti abroad, kat umay na kam sarungkaran nga sarabuan. Kat bayat nagsasalita na Tatang kini Auntie Norma, kini Nanang mi, Manong Nemi. At da kami laeng nga dumdungeg kadakwada. Mangmangang kami, tinted na nga chocolate, sarabo. Saksaklutek Manong Nemi di ayaw kastamat ti bado ken na dadua pengended na sarabo kanya. Manong ken na ipag kakaasi digiti anak yo. Timek ni Auntie Norma. Masya na kanakwada. So ano kaya tiyo?
mangalak iti agyan kanyak, tasyak ti mangpadakkel ken mangpaadal kadakwada. Manong nemi nakitak, iti ba nagkinita datatang kininanang. Kalpasan na, ket ni tatang tinagtimek ket kunana. Kasunod to karodan kabakis no agasawa kanto. Manong, narigat na mapasamak deta. Takalpasan nga natay di dibnubyok. Inkarikon ti baging sana kung nga kasasawa. Nagtimagbet ni nanang manong nemi kat kasto tinangig ko ngayong bagana. Kanyak laeng nga biyang ipag kat mayatak. Tadi mat makatulong nila kay ko nga mangistimar kadakwada. Nang rona kat naartek, mamartek met. Agpili ka nga rod kadakwada ipag. No sino ti kayat mo kadakwada nga lan. Manong nemi. Idirogyan manong nemi ni Antinorma iti wang kita no sino kada kami nga 5 iti bilyan na. Ni manong mi nga nauna nga dagos manong nemi iti nagkedked. Wen. Ngayam dagiti duwa nga manangik adimket nga adyen ni manong nemi ket dagos na nga dimket kenyanti. Nakurapay kami manong nemi ti adda nga panagbiag mi isot ka po nga dagiti duwa nga manangik ket isot inala a pinarakkel nga Antinorma. Wan manong duwa ket syempre manong kam nga nabati adda talo ka ba ang nabati ni manong ti manangik ken siyak nga buridet. Diyan mo naman niya timariknak manong nemi idi ipakadan ni Auntie di kiti duwa nga manangik. Nga duwa nga adyan ni manong. Sa bagay, taltalo kami. Numangang kami. Di ada dun tibingay titunggal may sa kada kami. Taltalo kam laingan nga. Iwarasan ni nanang. No kumaikan, tisidami baka makapagsagagay sa kami. Wano, basta. Nagnahed na kinidwa kabsat mi ti family house da Antinorma. Kita kabalay da sa jay da kinidadwa pa'y nga ulitig mi agraman kinilula. Gabata balasang pailayang ni Antinorma nawaya nga mangtungpal iti pakasaknan na tumulong kada kami akaanakan na manong. Nakasaysayat ni ataw ni Antinorma manong nemi para kanya. Kadakil at tulong para kadatatang kininanang ti panang padakil na ti dua akakapsat mi. Talo kami at ng kakapsat tinabati ti poder datatang kininanang. Kaya kamla kumpuyot manong nemi. At dadigidi kong daway akasla siyak la kumanti. Imuna idi nga dimket kini anti tapno siyak ti alain na. Tapno maadaywak manong nemi ti ribok no kasta nga mabartek ni tatang ket agkaryar. Nga oreg am na komkom yaput kami manong nemi ti buteng da kam nga kakabsat no kasta nga mabartek ni tatang. Nga karyarin na ni nanang nga dinipayin maaluada nga disuhan manong nemi. Paunayin. Mas daw ili tinusente nga panunot ken riknak manong nemi nga apay ngamin nga adda asawa nga lalaki nga adda ama nga dangran na ti asawa na ngagbartek ano mastan nga mabartek ket karyar. Apay nga mapaspasamak ti kastoy ti nagbaitan dagiti duwa nga parsoa nga nagsapatay ti Dios ngagbulig idirigat ken namay. Wano santa ka di nga nagkinari idi agkasar datatang kininanang. Ano man ang karyarin ni tatang, ni nanang, gapot ti kinabartek na. Ket gapot masansan nga ramiden ni tatang ti agkaryar, ingked ding laingin ni nanang ti umadyo. Amapan, makigasang kasat sa Brunei, kas may sa akatulong. Manong nemi?
Kabilitan nga sa amin to na magkita ni nanang. At naman kay di rason naman. Una, tapno at the sweldo na nga ipauit na kada kami. May kadua tapno mapanawan ng tatang kas diya nga raramidan na. Agtawan nag-idi ni Tipito, manong naimi kadagidi ha panawen, kadakil, tiba nakaikawaming agkakabsat, itiyadayo ni nanang. Napaot manong. Napaot nga ni ibturan mi ti iliw, agsipod tagarup inem nga tawan ni nanang Jebronay, sagbay anagawid dito Pilipinas. Ngawam ti makita, nga nagasensuan mi manong. Tiyan mo kidikat sanan nga agsubli pa ni nanang Jebronay, nakiktot kami layangan, ini kasaringin na kami nga kakapsat. Anak ko, nagsubliak pa sa Jebronay. Nagsingsingpit kayo ko nga. Nang, tiyan mo kitsang kayo nagsubli pa sa abroad. Kasapulan nagsubliak. Tapno, pangalaan tayo ti pagbasa yo. Nagbakasyon naglaing tapno may ko atendaran ti panaggraduar mo iti elementarya, July. O, di mo kaya, tasikat na atendar ti panaggraduar na. Kaya di kakapsan mo, diyak na atendaran ni di. Ito nanungarat man yung subliyo ng dinamag ko. Nasasaya at siguro na sa inyo nga pampanunutin no kaano man yung panagawit ko. Tapno sanang managdag di panagsegsagayo. Nang, apikas na kunayo. Kitoy. Di yung salsalutsudan nito itong kaano nga sumakapeta. Tapno saan kaya nagsegsaga. Dahil titikunak kada kayo anak ko ha. Anyaman di ba mas pasamak. Ikariyo ko mahang agbalin kayong nga responsable nga anak. Ha? Mapasamak nga ta? Mapasamak nga niya nanang. Noan niya man ti mas pasamak. Noan niya man ti mapasamak. Noan niya man ti mapasamak ti masangwanan. Di kayo maawatan. Abong yo, ti tiyempo agraman ti di papakadahan nga pasamak kat mapagteng kadatay amin. Kat nubul bilang dumteng tunay nga panag sangka ito ko mga paapektaran. Ano yung amin ti madlaw yung relasyon mi ti amayo? Sila sangka yung agasawa? Abi nga mapasama ka na tayo di kastoy nanang. Saanin nga sinong batang pay ni nanang manong nemi dahil tang salutsod ko. Nga siyak nga kaubingan kada kami nga talo nga kakamsat nga nabati dito'y balay irisidong ni tatang kat siyak ti kang runan nga agsalsalutsod. Nga dumdumring medlata digiti duwa nga manangik. Unang ti maysa nga manangik kastamatan kini manong. Dahil tangarod tinapasama ka panagpakada. Dahil kita ti pamakada nga sasao ni nanang. Siyak, jak, edi amo nga tarusan. Jak lamon no dahil ti duwang ni nakapsat ko na tarusan da. Kaya sagbay nga pimano manin ni nanang ko manong nemi tinawagan na ni Auntie Norma. Nga da Jabrod. Kat kasto tinangig ko manong nemi ngayon balikas ni nanang. Ipag, ay gaman ako na iti panang padakkel mo, kan panang pabasa mo kada giniduang anak ko. Nagsubliak manan sa Jebronay, ipag, kasi nungas ka sa nulang, pangaasim, dahil tuloy mo kumatagbalin nga ina, kada giniduang anak ko. Kat nungas pagarigan, dadadagas ka mapasamak. As pagarigan, dadadagas ka mapasamak kanyak. Iramraman mo ito kuma nga bigbigan nga anak. Dagiti talupay nga anak ko. Manong nemi sumnek itiriknak dagita nga nangig kong imbaga ni nanang kini Auntie Norma.
Hagamayaman iti pinang pinagbalin na nga ina kadagiti duwa nga anak ni nanang digiti duwa kakabsat mi. Ito kas pagarigan kanun dadakas nga mapasamak kini nanang iraman na kamto kanun abigbigan nga anak na da kami nga talo nga nabati ti sidong ni tatang. Tiyak maawatan na diti kas diyay nga imbili ni nanang ko iti anti mi manong. Nadalunan ti tatabog ko ti sekundarya kat no by first year ko pay laeng ara pa apa ko nasapay la kumata into nagraduarak ti high school kada adan tumanen nga umatanda ni nanang. Ngam day tang harapahap manong name kat nasapa nga nakeltay. When nasapa nakeltay. Tayo ti may sangal daw at na naawat mi nga surat manipod kini nanang nga naiturong kini tatang. Doa kami kini manang ko, tinakaawat iti deta nga surat ket kuna ni manang. Jay, ading ko, lokatan takit din na ito nga surat ni nanang. Barang no adda na ipalipit nga kwarta. Lo ni manang, man. Baka agungat to ni tatang no apeng loktan ta. Baka nga kaungat data ni tatang. Saan nga agungat day jay? Ta ipabasa ng tumitlahin kang kadata into no makasangpet. Diba? Datan tumalat magbasa. Tamasunod ito ang basa. Dagganan to lang. Dilok tantag. Tabasahin ta. Tabarbaran ng takwarta. No ado. Mangalat ta. Basit to lang tidatakin tatang. Manong nimi linukatan mi nga rod ti surat ket idi tabasahin mi nga nganisaan mi nga maitured nga ibalikas dagiti linaon naman. Igim mi nga duha. Nagsumbangiran mi ti bangir ti surat manong. Ket kastoy manong nemi dagiti makalulukan rik na nga paset ti surat. Sebio. Nabayag ko pinampanunot nurumbeng ibagaken ka na ito'y wanusan. Uno, ilimet ko lang yan. Ngayon pinilik tekpod no, tadyak kahit namang namnama kapailaan kanya. Nakasara ka akon. Iti sa bali nga lalaki iti biyag ko. Anasaysaya at nga amang ngemitis ka. May isang inhinyero apod no nga mangipatpateg kan mangraraim unay kanyak. Diyak nakita kang kadagita nga kamabalin bayat ti adu nga tawen nga panagdennata. Ket sapay lang kuma ta sa anak nilunod no bilang tanahamid kumanda itoy. Kinapudno na agdadagsay na ko ni tagdama. Ket sumagmanulaengan nga bulan. Ipas ngay kuntun ti bunga, ti ayin ayat mi kini engineer. Manong nemi, ore lagtagtagargar, dagiti iba may nangigam ti surat kinimanang ko. Nga binasa mi, babaen, iti matami. Sa mi pulos gininamnama nga maramid da ito'y ninanang kit kinuna kanyak di manang. Jalay atin ko. Manang. Abay manang. Puurat na da ito yung surat. Ano ya? Puuran na ito lang ang surat. Tapos saan nga mamamo ni tatang. Ni manang. At nakalindigan ni tatang nga mga moti kinapudno. Yung kasanunusan nga maawat ni tatang ti pasama kalaman. Ang mga nagpakamatay ni tatang kadagbagkal. Sa nga tamat siguro manang nga maaramid ni tatang. Di kasta ko nang agbagkal.
Manong nemi amuming nga anda nagkurkurangan ni tatang kas asawa. Gam apay kas tumitlaingin itin supapak ni nanang. Apay nga inusar na ti waya-waya na nga mangikideng iti di mismo nga pamayan. Manong nemi saludsud ti may sa inosente. Taparakan niya kinaganos pa lang ti panunod kong mga awat ti kinapudno. Apay nga naaramid ni nanang ti kastoy. Apay. Manong nemi inururay mi iti maitutup nga gundaway sakbay ng pabasa mi tatang ti surat. Kadi dita mabasa ng ti surat, nagliday piman ti lakay. Ket kinunana iti nababangat timag. Awan ti maramitan tayo anak ko. No saan ti mangpalubusin ti pakaragsakan ti inayo. Tang, awan ka rin ti marikdayo nga panagbabawi. Di yung ka rin mapanunod nga darason no apang yung narabid ni nanang ti kastoy. Saan kaya nagbalingan na siya at ng asawa kayong kuha na tatang? Nadamatan pasit ko nga nagbalbaliw ang kani. Tamani po di awan ni Sona. At nakatip ka gundaway kang karyara. Saan kayo mat sinublat nga kinarkaryar di awan ni nanang yun. Ti ko nayo kit digat talaga narukup ti na yun. Saan tayo nga mabalaw. Tao laik so na. So ako na kang awan, ti maramidan tayo no saan nga mangpalubusan dan niya manapakaragsakan ti inayo. Sabi ko ma, ta saan to ngang pabawi, tinaramid na. Manong nemi, madlaw mi, tinakala, nakalidliday, nga langa, ti amami. Nga kasulatan, nakapsut ti langana, kalbasan nga nabasa na ti surat. Nga kaslasan na pa hindi nakabaylan ti tumakder manong nemi. Liniw-liwami ti amami ket kunak manong nemi. Tatang, sampay nga kanibusanan ti biyagyo da ito yung pasama. Saan kayo ko mga paadi pentiliday. At ito kami nga anak yo. Kaya pokus yung lahangan ti panawan nyo kada kami tang. So ang saan kayo ko mga panunod ti dagas kontra iti bagiyo. Saan nga simungbat ni tatang kat nagwingi-wing laeng. Nagtimang kakmanan kat kunak. Nagkarikay ko mga kada kami tatang. Nagkarikay ko mga San yung araramiden ti kasi ti araramiden na ginaduma. Ken san yung araramiden ka na kami nga nakyo. Ti kasi ti araramid yun di gininanan. Isardeng yun datang isyo. Isardeng yun datang isyo. Ha? San yung napampanunutin tinayo? Kapota talaga ang awanin. Kat panagkunak santun ng subli. Manong nemi duwa ti posible nga aramiden ni tatang no nalupoy so na katuladan na rin dumadita nagpakamatay. Ngam no agbalingan na tibker. Sigurado met nga mga halati kasukat ni nanang. Nga dayta manong nemi numabalbalin kat sami akayat nga kasawa iti sa bali ni tatang tapno laing adda pangibaisan na itiliday na.
Saan mi akayat manong naming at akabingay mi ti atensyon ni tatang ng runa. Kahit namin pinsanan nga linipat na kami ni nanang. Wain manong naming ad-adda ka sa pula mi itan ti ka sa anak ti ipamaysa na kong mga atensyon ni tatang kada kami. Ngam daytang kalikagom kat impaidam na kada kami manong. Na napalabas lang ti makatawan ng isang peten ni tatang dito'y balay ti may isa nga babae nga sukat ni nanang. Kat kabuta na saktan tirek nami. Manong nami. Nagtalaw kami nga kapsat da kami nga babae. Kadya kamo na napapanamutin ni manong nami. Kabuta kabilan naman tagbiag ni si Suna ni manong ngay nauna. Tinurong mi ti balay dalula nga iso ti ayan di kiti duwa kapsat mi ket ni Andy Norma nga adday di Hong Kong silo kat ti puso na anak ko na. Hello, dumngeg kayo. Dumngeg kayo anak ko. Maladikita nagmet iti nagbanbanagan ti pamilyayo. Hala, agdayet kayo dita balay imikarik nguwano agkari kayo kuma. Ha? Ngagsingsingpet kayo. Tulungan nyo ti bagbagiyo kat aramidag met ti amin na kabailak nga mangkawes kada kayo. Isot serbi na nga adak dito'y Hong Kong. Isot serbi na anak kong sana kong nga nagas-asawa. Kat sapay lang kuma, dati masangwanan, nga aldaw katagbaligi kayo. Ipakita yo kada kiti naganak kada kayo nga dakilabidot ti panang baybay ada kada kayo. At tuyak anak ko. Ngagsakripisyo. Agsakripisyo ta siyak taktakder nga ina ken amayo. Basta tungpalin nyo lagi di dagiti bilbilin ko. Anihan manong nemi nga balikas nga imukuok idipuspuso mi nga kakapsat. Ket kinunakada kami ni Manong. At dapat isuna, kompleto kami nga 5. Nga dadtoy sidong ni Lola, ti family house da, nga kinasrita, ni Auntie Norma. At din ko, tinapasama kiti pamilya tayo. Ket isukumat agserbi nga bato. Kas pamuunan. Iti babangon tayo nga kakapsat. Awang ko nga ti oremes nga sao nga mapaay kadagiti bilbilin ni Auntie Norma kada tayo. Tapno agbalikas tayo kas tao. Nalawag ka di. Kas dangeg yun, Auntie. Isuntag balin nga inakin ama tayo. Isuti mangipaay kadagiti kasapulan tayo. Kailangan sa baling aramidan tayo. No di mangipateg kada kita nga bunga ti sakripisyo ni Auntie. Awan ko mati sayangan tayo ng sintabo nga nagbanugad na. Usa rin tayo. Para ti pa nagbalay tayo. Iti anyaman nga rapahap tayo. Manong nemi kas inauna nabatok na nagidi nga imbaga nga imbalakad kada kami manong. Tinauna kapsat mi nga kakaiso nga lalaki. Intuloy na lang tinagsao ket kinunana. Panekdekan tayo kada tatang kininanang nga dagiti anak ket sagot ti Dios nga benglaen nga ilalaen ken aywanan. Anak nga isuda ti sanggir dagiti naganak iti masangwanan. Manong nemi nagbalin nga emosyonal dahil nga panagsasarita mi nga kakapsat. Kat sa amin nga nagawida nga timrem dagiti luwami. Luwa manong nemi nga simbolo iti panakawao iti pamateg dagiti naganak. Luwa nga gubuay manong nemi iti palangay ay mi iti kasasad mi.
Da kami kat anak, ngem sa dinno ti ayan, dagiti pudpudno nga naganak kada kami. Sa dinno ti ayan, ti pudno nga inami. Idinto tadda ni Auntie Norma manon ni nga saan man nga isu iti nagtaudan ken nagtarawanan mi. Nga maday suna, nga agbalin nga inami, nga mangted di pagrebengan para iti naranyag ang masakbayan mi. Ni Auntie Norma, iti nang taraon ng kawes nang pabasa kada kami manong nimi. Da kami nga limang kakapsan. Impokus mi amin, ti atensyon mi, ti panagadal, kada impakita mi, iti kinagagat mi, kada iti trabaho, iti ruwar, kan iti uneg, ti pagtaingan. Diniklikan mi manong nimi, dagiti mading nga bisyo. Panakibarkada, agraman, panakirelasyon, kat dito nga naay-ayo ni Auntie Norma. Kat saan nga nagsarday manong nimi nga nang saranay kada kami, aging ka nagturpos kam amin iti kolehyo. Nagturpos manong nemi tinaunaan mi iti kurso nga criminology. Computer science met tay may kadua, banking and finance tay may katlo, nursing tay may kapat, ken education. Nagbalinak met a maestra manong nemi. Amin dagitoy nga balagi ket binigbig mi, bigbigan mi kas utang nga naimbaganakem iti imbilang mi nga ina ken ama ni Auntie Norma manong nemi. Agasem imbubus na, imbuslon na ti amin na pigsana. Impain na ti amin na sanikwana, sakripisyo na nga saan nga nagas-asawa. Na ipainalaeng manong nemi, maipainalaeng tinasya at abiyag para kada kami akaanakan na. Ket, si tatangig kami ita, nga mangibaga. Anagasat kami, tanadaan kami ti Auntie, agas ka ni Auntie Norma, manong nemi. Asino ita? Ti makuna nga pudpudno nga naganak. Ti pudpudno nga ina. Ti kadi nagtaudan mi, anang baybay kada kami, wano ti tawa ng kawes kada kami, nga nagbalin kami nga responsable nga parsoa. Manong nemi sa bagay, anyaman dagiti rason, idi datatang kinananang no ape nga naaramid dati kasjay, pag-aammo mi a biktima dalaeng, idi manang rabrabak nga panhawen. Saan da nga pudno nga nagpinateg, saan da nga insagana, ti panagpamilyada. Dahita ti resulta, manong nemi, idi saan nga agsagana, ken saan nga pudno nagpinpinateg. Pudno nga nagbidot da, tasanda, ngayon usar, iti si apektibo nga abilidad da nga nagpanunot. Yan no pa'y kasta, da kami di kita ti anak, nga muna nga talyawan, di kiti naganak da. Nadaan ni tatang iti upat nga anak, iti agdama nga asawa na. Nadaan iti upat, kakakamsat mi ti ama. Ket makita mi ti rigat da manong. Nadagsan tirik namin nga sa amin manlaeng nga mapurwakan ti amami. Idi, kanita, nga napintasan ti biyak mi. Purpurwa kami ida. Ure sanda nga umay, mangibaga, nga makikita mi tirikat da. Kat no kasto, nga mapang kami, iawat mi titulong mi kinitatang. Kasto iti mangig mi, ken kuana. Anak ko, mabainak ko mga mangawat, kadagito yung tulong niyo. Tamok ng awan, tinaitultulong ko na kayo. Hindi na kayo nagkasapulan. Ngimay ka po kadagit adiyo. Bangbangag tirupak, nga awatak dagito yung tulong niyo. Nagkamanak ka na kayo, anak ko. Tatang, lipatin yun din naglapas. No adaman kang runan nga tumulong ka na kayo ita,
Kadawan sa bali no, saan nga na kami nga anak yun. Saan nga may libak, ti kinapudno, nga da kayo, ti instrumento, nga inusar ti Diyos, tapno tumaod kami dito'y lubong. Tinapalabas, kad nalpasan tatang, lipatan tayo. Iti sa bali nga bangir manong nemi sa nga 15 nga tawen nga awan ti damdamag mi kininanang. Nga mi di tawen 2013 na amuan mi babaen ti Facebook nga daisuna ngagnanaed sa Mindanao manong. Kat babaen iti video call manong nemi nakasarsaritak ni nanang. Nanang? Oh, Jelay. Si ni Jelay. Unang, may sako na mestra. Atong tibi makatan nyo Sipod na din na odi nga nakita kayo. Iti nagbakasyon kayo manipod Brunei. Mano pala taong ko di, kada graduar ko tiya, elementary. Tayo natandaran nyo nga parang graduar ko. Apay, yung palubos yun, yung umabot sa 15 nga taon nga wala pulos ti komunikasyon tayo. Sa amin nga mo, sa dinut, alugar tayo nyo. Sa amin nga mo, anyat mapaspasama ka na kayo. No, si bibiyag kayo pa yun, no. Ores ang kapirigis kumamit laing kumanga surat. Amoy yung address mi. Amoy yung tinagan mi. Hindi ka may lapulos nagsusurat. Hindi may lana mo, natalagad balat ka sa sadyo. Maglagi din data Facebook. Awan din na oray mi ka na kayo, apay. Jelay, anak. Inaramid ko na itatadyak kayat nga mariribok pa iti biyag ko. Iso nga sana kung nga nagpakpakaam mo ka na kayo. Manong name da italaing tinarabaw nga rason ni nanang. Imposible. Nga di man surat, kumusta kayo matananak ko? Ura da jelaang. Tapno maamuam mi kumamat ti address na kinagsubalit kami met kuma. Narabaw nga rason manong. Kaya't bayat ngayon tultuloy may tinagsarita na dakhamat na nga nadaan dati duwa nga anak. Itipim mo sa yan nga kinadanan nga inhinyero. Tawag gaya min ti ama, dagiti tuwa ka absat mi. Ngayon ti kailili mi kumalaunay nga mangeg iti bibig ni nanang ket uray no sinsinan nga idadawat na kumamat ti dispensar. Ngayon awan ti na uray mi manong. Awan na pulos ti na uray mi kang kuhana. No pekasta, tayo kunakon, tinapalabas ket nalpasen. Ket sangwan ti kinapudno, amapaspasamak itagdama. Noon itatang ket mabain nga kidaw iti tulong kada kami supadimet kininanang. Tanong kasta nga namnamain na nga dandanin ti sweldo. Mang kumusta ket kalpasan na agalan na tirigat na. Dakam tumit akit nga kakamsat akit adan tumit nga kukrad tidakulap mi 5 kami ket no amano ti maited titong galmay sa kada kami. Alakit dakkel nga maitulod wano maitulong kininanang kinigdiwa kapsat mi ngin kam tumitan pauit through remittance mano. Tulungan mi siyempre. Tulungan mi ninanang tilikodan dagiti napaspasama. Manong na miwen aduman tinagkurkurangan nakas naganak ng saan nga dagitat napatig. Kaya ni Auntie Norma, manong na mi iso timbilang mi, kan bigbigan mi nga ama, kan pudno nga ina, nga nang tapaya kada kami. Amu mi manong na mi nga samin tong habaylan nga tutupan, dikit kinaimbag, kaimpahin ni Auntie Norma kada kami. Ket no bilang to dumteng to ti panawan nga iso ket agkapoy ken agkapsut adtoy kami nga sindadaan amang saranay ken kuwana. Ni Auntie Norma manong nemi ti nakangkangigan mi nga ti ina
kad pagrebangan na ti mangipas ngay iti anak. Ngem kasanon no agpatinggalaeng ti panangipas ngay na. Isu ka iti pudno nga ina. Para kang kuha naman nung naimikit narikna na nga may sa nga ina. Ure no saan nga nagasawa ken saan nga naganak ni Auntie Norma. Ngem kang kuha na may sa isuna apudno ina. Ngem iso manong naimi tinang taripato anang padakkel anang ted kada kami tinaran niya kamasakbayan no pay saan nga iso iti nangipas ngay kada kami. Manong naimi daytoy ti pakasalitaan. No sino ana amuak adag iti sagot ti Dios akas iti waya-waya nga ingkedeng ken abilidad nga panunot ket trumbeng nga usaren laeng iti umiso ken maiparbeng. Alakastan manong nemi Dios unay ti agngina iti anus mo nga nangibasa ket Dios unay met ti agngina ken ni El Amor Verdadero iti panangisurat ken panangipatulod na. Agbiag, ti dear manong nemi, and advance Happy Mother's Day, kadag iti amin ngay na, iti entero nga lubong. To'y makautang nga pagaya mo, July, tubo iti Batak City, agdama itang agdana dito Taiwan, babaen ti panangisurat ni El Amor Verdadero, iti Santa Cruz, Badok, Ilocos Norte. Thank you king July. Iting nga imburay. Kani paisunat kini Alamor nga paset ti bihagyo, pakasalitan nyo, segnan. Iti selebrasyon, iti Mother's Day, kada ito'y nga lawas, kada ito'y nga bulan, kada ito'y nga tawen. No, may sakamat nga ina. Happy Mother's Day, July. Kan kada kiti amin nga mothers, advance happy Mother's Day kada ka amin nga sangapada. Thank you. Iti Amodo Caring Family. Iti panangtedyo iti additional bonus prize para ti asin naman nga mapili nga best letter of this week nga isumaten ti best Mother's Day story. Salamat.